Kat. Pinindot yung ano, pera. Pinindot yung pera. Kat. Hello. Hello, Kat. Magkano lang pera mo today? 3,000 na lang. Botek na yan. Plamilos 900. Kat. Ang tangi 3,700 na lang. Sakit ko sa bangs, bebe. Yan, papakit na naman. Walang picture to today. Ano meron? Ano pa picture to? Ay, meron pala. Kat. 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 Hoy. Kat.